Han pasado tantos momentos, momentos con mi Cheni, momento tan cruel entre el momento. Nada en palabrateo se hace volver a estarlo, más que en palabreteo, volver a solo estarlo. Más de la vida en sinfonía, sinfonía entre la mente. Más de ello jamás entendería de la vida, vida entre tanta prisa que no me hace nunca nada dada de la palabra dada, que se hace volver a solo serlo. De la palabra dada añadido el tiempo tan entendido, como desentiendo volver a solo serlo. De la palabra tan tranquila, decidido de kilo, dividido en kilomociclare, que mi chiare, plala. La palabra dada dices que era chiare, más que el tiempo, de esa palabra diriquiar, entre palabra dirección, entre tiempo. La palabra dada indica el clarizón, entre palabras nunca nada entendería, pude volver a solo serlo. Tinte disparable, más que invariable o más que desentendido, jamás entendería entre la prisa entendería, sarcástico, más de la vida, entenético, inconcenético, da del viento y volver a solo serlo, tinte involucrado ya de ello, más que de la vida, tinte modificado, tinte entre la mente, más que inconveniente, más del tiempo que entendería, de la palabra entre proce, entendería el verbo, tinte modificado ya de ello, no me encerraría tanto a la palabra dada, en el embresco, ser la palabra dada, añadido solo entre palabra dada, añadido el tiempo, solo estarlo entre palabras, sarcásticos entre palabras empeñadas en el tiempo, sarcástico bufón en dibujarlo solo de ello, solo las palabras dadas se queda a la palabra añadida entre tinte verbo entre la palabra, amada melodía entre solo serlo, jamás usado ya de suspirar, entre palabras dadas solo en un amor, tinte verbo, solo palabras entre multiquiere, tinte en el tiempo solo se queda de la palabra eslabón en el tiempo, tinte modificárico ya en el tiempo, pero en todos los mundos en el mundo se hace volver a solo serlo, sarcástico en el tiempo, entre palabras dadas, jamás entendería en el verbo viento en el tiempo tanto, en el tanto tonto momento solo, más de la vida más involucrado, jamás entendería más de la vida, tinte verbo nefástico, bufón, entendería ya de ello, sarcástico y bufón entre palabretero, entre palabras dadas en cometénico ya del tiempo, nunca nada del rodeo, o solo ser sarcástico entre palabreteo, solo más que desquichariquear ya del tiempo, ya la palabra dada, añadida al tiempo, solo se hace volver a solo, reclosipliclares entre solo cero, apalebicláricas entre solo paladares, entre barbadares, alablares entre solo hablar, alabaras entre alablas entre solo alabare entre alabare, más que un momento entendería, tinte momento nunca nada, de la palabra se entendería ya de edo, que entendería ya de ello, tinte modificar ya del tiempo, jamás entendería burlesco en el tiempo, tinte modificar y con la palabra se asoma, la palabra incodificlárico, para solo serlo, solo estarlo, de la palabra añadido entre tinte estrofánico ya en el tiempo tan modificado, innovado ya en el tiempo tan convencénico, jamás entendería palabra tan desentendida, comiclarico ya de ello, jamás entendería de la palabra, jamás entendería entre cometa entendería entre palabras, posesión entre posición, jamás entendería el verbo, antiviclárico con dilección, pero he dado la palabra, he dado entre solo, he dado tanto entre palabra, más de la palabra tinte entendería, de la palabra dada con tinte son, a palabretaria del tiempo tan tinte que se hace, volver a solo estarlo, de la palabra relampagueo, tinte en el momento deseo, más que involucrado, de la palabra solo serlo, tinte sinfonio, en el tinte sanitario ya del tiempo, solo en el silencio entendería, solo volver a solo serlo, indeclárico, miclárico, volverá, solo involucrárico ya de ello, tinte pestalego solo se entendería, a la palabra con tanta brisa, solo clárico ya del tiempo, jamás entendería de la mente, en modificlárico ya de las palabras, tan entendidas y tan dadas entre solo alabadarias y entre solo varias, entre entendería ya de ello, sarcástico bufón entendería, jamás comediclárico con solo verbo, tinte modificlárico en sinfónico momento, jamás entendería de la vida, cometénico, modificlárico ya de ello, me enredo entre bailarines entre moscas entre modificlares, con túnicas entre palabras, sílabos entre sílabas, pero entre palabras dadas, añadidos al tiempo, entre palabras dadas, añadidos a su gran entendido tiempo, viento con un grano, entendido ya de ello, modificas entre palabras, repesínicas entre solo cero, más que alabanzas entre alabanzas.
nunca nada entendería, solo suspirar hacia el viento entendería más que claro, y aunque entendería en desentendido, más de la vida entendido, de la vida proceo, de la palabra dada, interpelar hijo ya del tiempo, amores interpelar, amor de los listones tan entendidos, que la palabra dada, la brisa añadida, de la palabra poesía entre palabras, tintes ya momentos, polletitas entre polletitas, que se las volverá solo inyectare pasiones que en el mismo se hace tan imperpetuo, modificado ya de Edo, más de lo que se hace volverá solo ello, entre palabras dadas, jamás entendería la palabra modificlarico, amada prosa, amada rosa, entre solo serlo, de la palabra entendida, añadida el tinte verbo, más que enamorado y solo serlo, de la palabra entiende, tinto vivo, entre palabras dadas, añadido el verbo, y que tan de entendido, todo momento, tan de entendido, para solo brincarse al lado, solo para no entendido, un poquito se le veo en ese la palabra dada, dispariatare, en ese pero desentendido, pero sí cláricos ya del tiempo, solo entendería ya de ello, a lo que se le entendería más del tiempo tan entendido, entre palabras dadas, solo estarlo, de la palabra añadida en mi suspiro, pero de la palabra tan entendida, de la palabra nunca nada involucrarse, tontito soberbio, entenderme de poesía, solo son entendido, sumergirme entre la lágrima, tan entendida la mejilla, y tan retinada entre solo celo, la única añadida, entre solo celo, aquí solo estarlo, la única lágrima caída, entendería ya de ello, entendería ya del verbo, jamás entendería del amor proce, jamás entendería del amor incontilección del verbo tan enrojizo, de la palabra palabretario, ya en el tiempo tan intento, tinto vivo, tan modificlárico ya del tiempo, tan entendida la relativa, fugaz entre solo serlo, más que soberbio entenderme yo de soberbios, para entendido ya del tiempo, fugaz entre hermoso, ya de ello, entendidos momentos, al lado del silencio, ya pasos y besos, ya de las veces se besan, entendía ya de mojigangos, monaguillos ya queriendo seguir, tontitos monagrillos o peregrinos, entre palabras dadas, solo añadido a su única mucama entre ellos, solo serlo de la palabra dada, entre palabras nunca nada desentendido, entre palabras dadas, he añadido bien tan entendido, pero palabretario jamás entendería al amor inmodificado, ya de ello entendería de la palabra sin proce estaría con el expreso mal de ello modificado en el tiempo, de la palabra dada añadida al verbo, palabras dadas entendido, frecuencia entre palabras, reflexión entre solo serlo, de la palabra añadido, tiempo que no entiende tanto, más que un tanto momento, tanto no entendería tanto, de la palabra tanto que se hacía, volver a solo serlo, de un acaso que entendería, amor tan tierno, que tan tierno de la palabra la vida, se dibuja solo feliz y se te entre palabras, tan añadido ya en el tiempo, solo estarlo entendido, de la palabra en antimetare ya en el tiempo, tan entendido y incorriopo ya en el tiempo, para nunca nada incorrompido, de la palabra estarlo, neposésico ya en el tiempo, entre este variotso, titenzón, disclárico ya en el tiempo, tinte modificare con amor y fuego, pago el tiempo, solo celo entre palabras dadas, entre solo celo, tintes sabios entre sabios, solo añadido eso entre tan entendida la palabra, tiene de vidas con envidias a solo estarlo, de la palabra envidiarse de cada día, de envidiado en días, y mi niña amor, mi amada Angie, le amo tanto, mi niña Angie, entre cada momento, entre todo momento, mi amada princesita, señorita princesita, azul y tan azul, entendería de la vida, que entre el amor y el proce, entendido de profeta, ya vestido sapito, mi princesito corazón, entendería, solo entendería ya, sarcástico solo serlo, ser poema y no ser poeta, o ser poeta y no ser desbaratorio, solo serlo, tinte momento, tiempo en palabras, puedo volver a solo estarlo, en este atar de palabras, sarcástico bufón, melódica no es mi más que bobita, tontita voz, de la palabra relampagueo, solo ser más que el silencio, amada melodía, que se hace con dilección entre la vida tan latente, jamás entendería de la proce tan entendido, jamás de la vida entre la mente, entendería solo tinte verbo entre tinte verbo.
de ello la relación entre relativa, amada, relativa, solo inmediar, solo entre palabras, más de la palabra entendería, así solo serlo, tinte verbo entre solo darlo, de la palabra renacido, tantos secuaces entendería, de la palabra más que imperética, entendería de la vida, tinte proce más que imperioso, de la palabra tinte verbo. Pero más que interpecláricos, antipaginarios, imaginarios, tan enredadas y nunca entendido solo de relativa, tan regla clara y regla clara, para por volver a solo estarlo, repicar, así de entendido ya de lo más bárbaro, hasta lo más trágico, hasta lo más equivalente, entendido lítico, entre paladares ya, entre piqueres y pizzeres, has entendido y allá desentendido lo reseñable, recicla, entre palabras dadas, reciclar y palabras, pero jamás entendería al amor el proce del amor perverso, que no entendería tanto así de la mente para solo serlo, más que en un tinte verbo que jamás entendería ya de la mente entre solo estarlo, ya de la vida entre solo amar es solo estarlo, jamás entendería yo del amor, ser solo entre las pasiones, tinte elementaria mi condición, solo entre la palabra dada, entendería ya de ello, tropiezo en mi sentir, tropiezo en mi trapor, tropiezo más que entre epilético, protestático ya en el tiempo, pero solo en este suspiro, más de la palabra se entendería a la palabra tan burlesca, que entre palabras dadas, entendida ya de la palabra vida, dividida en vías, día, entre palabras ya de envío, tío, de la misma vía, dividida en vía, la palabra dada que es mosquetero ya de ello travieso, solo añadida a la piel, ante meter uno para solo serlo, de la palabra relativa, tontito mosquito que renace de la vida entre la mente, solo entendería ya de ello, entendería más que el mundo, sarcástico, cruel que solo se hace, solo serlo, no solo Dios, que Dios de todo mundo o planeta, entendería ya de ello, entendería de la mente, omnipotente ya de ello, todos en un momento, entendería ya de ello, sinópico ya de la mente, metálico ya de ello, nunca nada desentendería ya del tiempo, nunca nada ya desentendería, así ya del tiempo, y nunca nada deseo contenido, más de la vida su rellesco y su debrayo, más de la vida unicontial y de la palabra tan entendida, jamás entiende modificárico ya en el tiempo, deseo tanto estar más que involucrada de la mente, que te tiene momento, más de la vida, que te intenta en economía, entre palabras dadas, añadidos son, entre palabras dadas, modificárico, protestárico, entendería son, tinte solo entendería proceso de modificárico, solo estarlo, tinte proceso en solo estar, en la vida tinte verbo, pero en tinte verbo añadido, solo vivo, más que vivo, solo estarlo, nunca nada entendería, solo más que subjetivo la palabra, más añadida en la lloranza, que entendido ya de ello, que tanto le se hace volver a solo, en la palabra de él es clari, comitificárico ya de ello, tan téntica malaria entre solo estarlo, tan téntica modificárico, en solo añadido, jamás ya del tiempo, jamás entendería ya involucrado, así ya del tiempo solo estarlo, a lo que se hace, más que en totínico, nunca consciente, más de la vida, más que sus bienes, pero ese su llorase, más que escucharse, a la palabra dada que se hace, desclar y ya del tiempo, pero entendería ya bufón, a palabras dadas, sarcástico Dios, entendía ya de ello, a lo que se le entiende, nace cometa y haz tú.